Kord kohtas keset kanaripikku üks pöialpoiss üht päkapikku. Nad põrnitsesid teineteist ja vaidlesid, kumb pikem neist. Sa oled nagu leivaras. Ja raske sind on leida maas. Kui kõrgakile laskuksid, siis oleksid mul taskunud. Sa ulatad mu joppe äärde ja sina mulle poolde säärde. Sa oled pisem kui mu näpp, sa välja näed kui väike täpp. Ma olen sentimeetrine, ma 10 millimeetrine. Nad panid lõpuks seljad vastu ja olid täpselt ühte kasvu. Aina kasvab olme huvi, lemmik koht on kolmen põlvis jõuluvana.